Hellcat. Assalamualaikum, rakan nyang na lam rumoh nyoe, nyang meuseutia ngon peujuangan dan seutia keu bansa nyang na lam gampông, ban bandum gampông, bak teumpat droe, nyan beuhati-hati that. Bunoe keujadian hinoe bak gampông kamoe di Nisam Antara, na nam droe aneuëk inong, aneuëk dara, sikureueng droe aneuëk muda, na ureuëng inong Aceh sidroe. Nyang nam droe aneuëk inong nyan, aneuëk dara nyan, mandum jipakek jilbab. Nyan ban mandum jipakek jilbab. Watée geutanyong lé ureuëng gampông, berarti alasan jak cék keuseuhatan. Ban dari PT, aléh PT peue nan, ateueh jih lôn kirém nyan jih, na nyan. Lheueh nyan, watée peugah droe geutanyong lé ureuëng gampông, berarti geutanyong pat tinggai Lhokseumawe, imeututoe basa Aceh hanjeuet. Nyan ban Lhokseumawe kheun. Ipeuleumah surat-surat keureuja awaknyan kan Lhokseumawe. Nyan ban berarti watée hanjeuet ibasa Aceh, lôn seundiri bunoe lôn tanyong berarti ya asli pat Medan, agama Islam ipeugah. Teuh KTP. Meunan lôn kalon KTP, berarti agama mandum Kristen. Nyan ban sidroe sagai na apa inong nyang Aceh rayeuk nyan nyang peutamong, berarti nyan, berarti ho nyang jak, berarti hinoe, berarti nyang keu urusan apa inong nyan, hai meurot taeu jihôi keu ureuëng inong nyan bunoe, berarti di aneuëk miet, aneuëk miet inong Kristen nyan, di aneuëk-aneuëk agam Kristen nyan, mami jihôi kah? Nyan ban. Deungon alasan awaknyan jitamong jeuet-jeuet rumoh ya cék keuseuhatan masyarakat tanyoe kan. Nyan ban. Jidata mandum peue sakét nyoe jih segala macam lah. Pokoknya menyangkut perkara kesehatan kan. Nyan ban. Lheueh nyan ipakek iluweue, nyang inong ipakek iluweue mandum, pakek jilbab. Nyan jelas-jelas awak Nasrani, lôn seundiri bunoe nyang lakée KTP awaknyan hinoe di Gampông Seumirah, Keucamatan Nisam Antara. Nyan beuteugah-teugah that meunyoe na itamong lam gampông droeneuh, meunyoe keunoe bunoe itamong ijak mantong labi-labi. Nyan ban. Nyan mandum Kristen. Nyan ban nyang inong mandum jipakek jilbab, berarti agama mandum Kristen. Nyan beuteugah-teugah that, beuh. Nyan ban bak kamoe bunoe ka meuyue alét mai mandum bunoe. Teuma nyang hana tapoh sagai, berarti tapeugah laju. Hai lôn seundiri lôn hargai ureuëng inong tuha nyan bunoe, ureuëng inong Aceh nyan kah. Nyan ban lôn hargai. Nyan ban kareuna bansa, teutapi lôn peugah nyoe bék lé meuulang keunoe gampông kamoe. Nyan ban, di kamoe na atoran-atoran droe inoe, kamoe na kanun gampông. Nyan ban rakan, nyan beuteugah-teugah that beuh, hana tateupeue misi nyan. Nyan ban sabab misi ya cék keuseuhatan. Meunyoe misi ya cék keuseuhatan, nyoe mandum rumoh leupah itamong. Jeuet beuh, lheueh nyan pih na peureunah keujadian lagée bunoe hinoe bak kamoe. Na padit-padit boh rumoh, tutôp pintoe, itok-tok pintoe, berarti meunyoe gohlom geubuka di ureuëng, berarti geulai piôh itok-tok pintoe. Nyan keujadian bunoe. Gét rakan nyang keu na nilai info seukilas uroe nyoe beuh. Nyan beuteugah-teugah, ateueh lôn kirém foto-foto nyan wajah-wajah aneuëk Nasrani nyan nyang jak peuto-peuto droe ngon masyarakat tanyoe nyang na lam gampông, nyang gampông-gampông.